Tahu nggak militer Australia pernah kalah perang melawan burung? Ini bukan bercanda. Tahun 1932 terjadi The Great Emu War. Pemerintah Australia mengirim pasukan bersenjata lengkap dengan senapan mesin Lewis untuk membasmi 20.000 burung emu yang merusak ladang gandum. Tapi konyolnya burung-burung ini punya taktik perang. Mereka memecah diri jadi kelompok kecil dan lari zigzag, bikin peluru tentara meleset semua. Setelah menghabiskan ribuan peluru, tentara akhirnya mundur karena gagal total. Manusia kalah, burung emu menang telak. Menurut kalian ini perang paling memalukan dalam sejarah nggak sih?